Республика аталанӑвӗнче пахалӑхлӑ ҫул-йӗр питех те пысӑк вырӑн йышӑнать. Ахальтен мар ҫулсене юн ҫӳрекен тымарпа танлаштараҫҫӗ. Шӑпах вӗсем ялсемпе хуласене, ҫынсене ҫыхӑнтараҫҫӗ те. Юлашки ҫулсенче республикӑра автомобиль ҫулӗсене йӗркене кӗртес тӗлӗшпе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал 126 ҫухрӑм ҫул тӗпрен ҫӗнетнӗ, вӗсенчен 47 ҫухрӑмӗ регион шайӗнче шутланать. Вырӑнти пӗлтерӗшлӗ ҫулсем 79 ҫухрӑм. Хӑрушлӑхсӑр паха ҫулсем наци проекчӗпе объектсене тӗпрен юсаса сарма 2 миллиард та 440 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Паянхи кун тӗлне 69 ҫухрӑма юсаса сарнӑ, 9 ҫухрӑм ҫулсене ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Михаил Игнатьев строительство ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ чухне палӑртса хунӑ графика ҫирӗп пӑхӑнса пымаллине асӑрхаттарчӗ. Ҫапла Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмарпа Ҫӗрпӳ районӗсенче тата Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисенче объектсем вӑхӑтра пурнӑҫа кӗрсе пыманни паллӑ. Кунсӑр пуҫне ялсенчи автомашина ҫулӗсем ҫинче ҫителӗксӗр асӑрхаттару паллисем вырнаҫтарнӑ. Ыйтӑва кӗске вӑхӑтра ҫирӗп тӗрӗслемеллине асӑрхаттарса хӑварчӗ вӑл. Ҫул-йӗр фончӗ пӗтӗмӗшле кӑҫал 5 миллиард та 279 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Пӗлтӗрхинчен ку кӑтарту 235 миллион пысӑкрах. Ватӑсене сума сӑвасси пирӗн пархатарлӑ тивӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери ватӑсен кунне мӗнлерех хатӗрленни ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту пулчӗ. Чӑваш Енре паян аслӑ ҫулсенчи 315 пин ҫын шутланать. 85-рен иртнисем 18 пин ытла. Пӗр ӗмӗр пурӑнаканнисем вара 100 ҫын. 2030-мӗш ҫул тӗлне нумай пурӑнакансен йышӗ 30% яхӑн ӳсмелле. Тивӗҫлӗ канурисен пурнӑҫне лайӑхлатас тӗлӗшпе республикӑра ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, ку тӗлӗшпе хыснаран 2 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Пӗтӗм тӗнчери ватӑсен кунне халалласа ҫак кунсенче 2500 ытла ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Кунта савӑнӑҫлӑ уяв программисем те, аслӑ ҫулсенчи ветерансемпе уҫӑ калаҫусем ирттересси те кӗрет. Килтен тухса ҫӳременнисене вырӑна ҫитсе саламлӗҫ. Паллах, ватӑсене тимлӗх уйӑрасси уяв вӑхӑтӗнче ҫеҫ мар, кунсерен пулса пымалли ӗҫ-пуҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.